Paipai niphai 20 arni Diphu ahithi along Leo Club of Diphu Aspire atum Leo Club of Guwahati Umang atum pen cherap chetodunsi Leo District 322G ingkoi sose Leos lapen Lions Club atum free losi okar dustbin keronpon. Labangso Mega International Twinning Project ta isi Clean India, Best India along athepi en pensi Leo Club of Guwahati Umang lapen Ashok Industrial Enterprise atumsi dustbin lapen lasonthot hormu tame akejoi pen kepajirpon. Losi o nongnam kachethang klong a-brand lapen pini tame environment friendly hormu tame Swachh Bharat Drive along cherapdunsi pini sitame Diphu MG Road, Diphu Municipal Board lapen DTO office adung arai tame akejoi pen keronpon. Labangso keron amei Leo Ayon Ronghang, Project Chairperson Diphu, Leo Club of Guwahati Umang, Ashok Industrial Enterprise lapen Losio Dustbin ahin pensi pachunponlo.